croeso i noson wobrwyo Scream Rock 1989 o Neuadd o JP ym Mangor. Yep. A beth sy'n arbennig am y sioe yma? Wel, eich pleidleisio chi sy'n cyfri. Be mae'r enillwyr yn mynd i gael? Wel, maen nhw'n cael y fraint ar anrhydedd o ennill, ond yn ogystal â hynny, maen nhw'n cael tlysa fatha hon. Wow! Byddwch chi'n gweld y dlws yma i'r prif grŵp, ond yn ogystal â hynny, mae'n categoria am, da chi'n barod am hyn, y gan orau, y canwr gorau, y fideo gorau, a'r grŵp y ddawol. Ond y categori gyntaf, da ni'n ganolbwyntio nhw ad i'r casets gorau. Wel, mae yna lot o stwff da wedi dod allan blwyddyn yma, ond dyma rai da chi wedi roed ar y brif. Yn drydydd, mae'r wolaeth Rhyfelwr Ninja gan Billy Clun a Cofio'n Raljet. Yn ail, Sobin o Smeiliad, a teitl y caset oedd Sobin o Smeiliaid. La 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 lam. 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 I fyny north yng Nghwmwd Gwyrfai, ganwyd fi. I fyny north ym Mhlwyd Llansyni, hartre i. La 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 la. La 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 la. Pan o'n i'n fengach ac yn yr ysgol, cerddais donenni o geri glas. Fe ganai'r dyffryn am y boddi, breuddwydiais i ar ganyn bras. Canwch chi? La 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 la. La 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 la. Ac fel y tyfais, yn wir mi grwydrais, ar hyd lôn i ddydd wlad. Yna dysgais amgylch yr endys, mae'n arwydd gwir o dywydd cas. La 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 la. La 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 la. Ond y caset gorau 1989 yn mynd Just y peth i raglen music, teitl y gath, grŵp Jess. Perfecta, well, just Allen and Quint ar nos wedi bod. Chdi'n gwlau a bydd amser ar y bryn, a don bach i'n dod. Wow, hey, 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 hey. Sydd ar ôl.
dyna chi Jess yn fanna'n derbyn y tlws am y caset gorau flwyddyn y gath. Mae'r tlws yn cael ei gyflwyno gan Ifor ap Glyn o gwmni Criw Byw. O, ti'n gynnu, pwy dy bwyn ar y chwith? O ia, Kevin Davies o gwmni Recordau Fflach, di hwnna. Mynd ar check am 200 pint. Naughty, Kevin. O, fe dwi wedi dweud eisios, mae yna lot o stwff dan dod allan eleni. Ond be am y dyfodol? Wel, dyna da ni'n ganolbwyntio yno fo. Wrth ni fynd at y grŵp o ddawol am 1989. A mae'n amlwg wrth i chi bleidleisio, da chi wedi defnyddio dipyn o annibyniaeth barn oherwydd yn drydydd. Mae'r Jackson 5! A byfythiad hanner na san glir yn gwenu ola dros y tir. A dydy am byd wrth dywyn a dir. A dydy am byd wrth dywyn a dir. Mae'n amlwg fod ysbryd rock and roll dal yn byw oherwydd yn gydrad drydydd. Da chi wedi pleidleisio am Rhyw, Cwrw ac o Gynarfon am Dwrw. Di'n mynd i ffwrdd ang adael i. Fedra i ddim byw heb ddad si. Mae fy penni'n troi fo chwrdd i gwgan. Dwi'n teimlo mor i yn bisgyn. Disgu fel milwr yn y frwydr. Ac yn disgyn ac yn anarw. Mae fy nghalon yn llawn o dydau. Tydau'n nid i wedi seithio fi. Ond mae'r categori yma wedi bod fel gwers daearyddol ddweud y gwir, oherwydd yn ail o glwyd, mae Boff, Frank Boff. Ti wedi mynd o. Please, please, ti'n dyn o. A paid a. Fod not fod John knows. A dwi'n canu o. John knows, yeah. Oh, John knows. Yeah. John knows. A'r eclas. Wel, pwy ydy'r prif grŵp? Grŵp o ddawol 1989. Yn wreiddiol maen nhw o Gaerdydd, ond maen nhw yma Mangor enw Rock Dressau, grŵp o ddawol 1989, a Gweddrau! Get down!
dyma chi Sian Eleri fyma o gwmni recordio sain yn cyflwyno siec am 200 o bunna i Gwen Llian a'r Blues i Beca i grŵp addawol 1989 y Gwefrau. Disgwyl pethau mawr gyda nhw yn y 90au. Y peth mawr nesaf sydd gyda ni ydy categori y fideo gorau manylion dod i fyny ar ôl y negeseuon yma. Helo, a chroeso nôl i noson wobrwyo Screen Rock 1989! Wel, beth sydd gynnon ni ar y cyfach Iwan? Wel, mae hwn yn categori newydd sbon oherwydd mae cyfrwng y fideo wedi bod yn un ddylanwadol iawn yn y scene rock, dyri. A dyma rhai'r lluniau sydd wedi'ch plesio chi dros y flwyddyn. Yn drydydd, Atab Cymru i Rick Astley, Gareth Potter, pop neges i wasad, a iawn! Mae'n cofleidio pob ystryden gyda chariad a pryden a gwyn. Yn ail, y grŵp o Gaerdydd, Billy Flynn yn sôn am Stephen a'i gerddorfa. Touch on Caglan. Big Mac or buns and chips. Please this dog. Gyfeillion, fideo gorau 1989, gwbl heiddiannol. Y byd afiach, ato fo! Mae Tom yn gorwedd ar y llawr. Mae Tom yn gwisgo clwt bach gwyn. Mae Tom yn gweld camweddau'r wlad. Ond nawr mae dad ar faes y gad. Ond pwy sy'n galw nawr? Mae'r bib a pyrsi'r tren newydd redeg mas o stên. Tom's pity hyn, pair ysbion sy'n mae'n teli yn y bin. Dwi'n cymryd mae'n blant, ond nhw'n canu gerdded, mae Tom yn hanner cant. Mae Tom yn cysgu'n drwm. Mae o'n gwylio o bol y cŵn. Mae'n gweld eisiau Dilys Price wedi'r cwbl na hi mor neis. Pwy sy'n syferi fy mam? Rebecca, ffefryn y pam. Pretty hyn, pair ysbion sy'n mae'n teli yn y bin. Dwi'n cymryd am y blad, dwi'n canu cerdded, mae Tom yn hanner cant. Roi mi broblemau trydydd byd. Roi mi adnoddau ynghyd. Ni gynhyrchau i raglen i'r plant. Fydd yn cynnwys gwthio pob nid cerddant. Dyma'r unig ffordd ymlaen. Santana Bobs a Kevin y Crime. Kevin y Crime. Kevin y Crime. Helo, blant. Kevin y Crime sy'n ma. Tom's pretty hyn, pair ysbion sy'n mae'n teli yn y bin. Dwi'n cymryd am y blad, dwi'n canu cerdded, mae Tom yn hanner cant. Tom's pretty hyn, pair ysbion sy'n mae'n teli yn y bin. Dwi'n cymryd am y blad, dwi'n canu cerdded, mae Tom yn hanner cant. Mae Tom yn hanner can mlwydd oed. Mae'n hoffi cuddio yn y coed. Mae Tom yn teimlo fel John Cleese. Darlledwch rhywbeth, rwy'n please. Pan o'n ni yn fach yn gefres teli ffant. Ar ôl ysgol roedd e'n amser i'r plant. Ond nawr, mae o'n amser yuppies a'i ma. A mae Tom yn gorfod chwarae.
yn y bath. Splish, splash, ar splish, werth. Splish, splash, ar splish, werth. Come on, di ddim ar ddiflas â hynny. Ac, di wir na, mi gadw bobs pawb yn hapus ar y noson. A fy mlaen do'n hapus o'ch fyth gyda'r 200 pint a dderbyniodd gan John Gwynedd o gwmni Barcud am y fideo gorau. Thomas. Wel, mae rhaid i mi gyfadda ni braidd o siomedig eisiau i ddim pleidlais yn y categori nesaf yma, sef y prif ganwr yn 1989. Ond dyma chi y tonsils mwyaf poblogaidd y flwyddyn yma. Yn Brydydd, Grip Frys o Bar Coffi Fawr!
i Brychan Llyr o Jeff! Diolch Gil, a diolch i bob un am bleidleisio. Prif ganwr mewn uffarn ni. Llygad y ffynnon drycha ar still y gris a deffra hyndyr oedd yw di o'r lifo a deffra ar y hwant bles yr natur dym a brofiad dain hyfrydwch pell nid yn unig lliw y llun ond croen tafod i iaith ar y bach mae draden sydd arna ti ar y bach datgyddiad y croen ffon o'n hwys nant yn loio ar dyfron aros ma a gwyd thabit i mohoen Llasgar dirled, llasgar croen sy'n cuddio'r cnawd a gad y gwynt i chwarae'n lled y law y safn oedd Ysneith yr oer fel boen i wedyn saf yn agos iawn Gad y grys sydd yn deredig dros dy gorff drwy'n llaw Ar y bach mae traden sydd arna ti Ar y bach datgyddiad y groen Fan o'n wys nant yn loio ar dyfron Aros ma a gwyd thabit i mohoen Gwyd thabit i moen Gwyd thabit yn lwgo O bydd rhaid i droi O ni ddim yn gwybod Bo ti'n un am aml rhyw iaith Bo ti'n hoff o res Lliw a llun fy llygau dy groen Deffra'r want, deffra had y croen Ar y bach mae draden sydd arna ti Ar y bach datgyddiad y groen Fyn o'n hwys nant yn loio ar dyfron Aros ma a gwyd thabit i mohoen Croen, mohoen Croen, mohoen Croen Brychan Llyr fyna heb y band yn cael ei wobr yng nghategori'r canwr gorau sy'n cael ei chyflwyno ar ran HTV gan Emyr Roberts. Diolch chi. Diolch i chdi Brychan. Dal i ddod y gan orau prif categori a prif grŵp yng Nghymru 1989. Peidiwch yn mynd yn bell. Helo, gyfeillion, a chroeso nôl i Neuadd y JP yma Mangor! Mae pethau'n dechrau poethi yma wan, o'n i bron a dweud os a ddoctor yn y tŷ, wel fel mae'n digwydd bod, mae cyn aelodau'r grŵp doctor wedi sefydlu ymddiriedolaeth bop Gymraeg, a gyda mi mae Gwyn Williams. Gwyn, dipyn o hanes yr ymddiriedolaeth yma. Wel, beth sydd wedi digwydd, da ni wedi ffurfio'r ymddiriedolaeth mwyn denu pres gan grwpiau a chwmnïau sy'n gwneud elw a sy'n ddibynnu ar byd pop lliwyrchus. Ac mae Gwynfor Rhys wedi ateb gofynion ni a rwan da ni'n cael cyflwyno grant o 250 o bunod iddo fo sefydlu gorsaf radio yn ysgol Cwm Rhymni. Wel, llongyfarchiad iddo fo. Rhowch groeso i Gwynfor Rhys!
Ac o'n i ddymuno'n dda i orsaf radio newydd ysgol Cwm Rhymni, a mae sain wedi rhoi llwyth o dapiau i roi nhw ar ben y ffordd. Reit, gyfeillion, fe am droi yn ôl at y wobrwyo. Dyna beth yw i gyd amdan, de? Da chi eisiau gwybod be ydy'r gan o'r 1989? Wel, yn drydydd, Meibion y Plan gan Sobyn a Smeiliau! Mae rhywun yn hwlan gwybod law yn dre. Mae rhywun yn hwlan gwybod crime what you get. Chwilio am boi bod traed mawrach o'r law. Dyrewi o betrol a matches ni law. Ond oes a neb yn gwybod dim pobl a dim. Neb yn gwybod dim pobl a dim. Mae rhywun yn rhwla'n gwybod tad a mam. Mae rhywun yn rhwla'n gwybod Meibion y Plan. Yn ail, yes, efo'r gan wa. Byddan nhw'n faris wyllog gaid yn Madrid ar yn astudio dy gorff chmygu. Mae'n cyffredin gysylltu ar y bendig cyffredin gan sy'n y cyfan symud tops. Bach arall y gorff yn ddatblygu. Ni'n meddwl sal yn dinistrio ar y bywyd sy'n ifanc fydd byth yn union. Corff blentyn bach. Codi o fan yn dahil ai tu hilo. Gwydoi fy sem hoffman yr haid fynd yr dwlog o frinach er o fan ar galam wda magam yr nerfau'n crafu fel brig yn cynhyrfu crafu ar y groen sy'n cynnian dan fyser. Mae'r analhyffus gyfaint yn llosgi ceg yn agos ar y gylfan uffernol tops. Un merch fach arall y chorff y ddatblygu. Wythedyn mawr yn pwyso ar berson fach gwthio'n reolaidd yn ofan sy'n tyfu. Corff plentyn bach. Codi o fan yn dahil ai ddwy hilo. Gwthio'i fy sem hoffman yr haid fynd. Mae'r dwlog gyfrina er o fan ar galam wda magam. Pryd na hi weld y to. Pryd na hi weld to. Pryd na hi weld y to. Mae'r dwlog gyfrina er o fan ar galam wda magam. Sdim
fysedd gwthio'n ymhob man dim un lle ti gorffen gan sy'n gael yn drwy giffen fel hyn I'r cyfro fel ci sy'n gwythio tan y diwedd Gorffen ti'n fan Codi o fan yn dian Ai ddw hilo Gwythio i fyser mhob man Rhaid fi Dwylog ar rina Ew fan ar gadlen O dan o dyma gan Wan
John fan hyn, gyda'r gweithio'n galad am ni wobr o. Mae'n derbyn y wobr gan Rhys Owen o gwmni Spec. Cheeky. Am y gan ora, dwi'm yn licio, mae'n amlwg bod chi yn licio. Sobin ar smeiliaid. Wel, gyfeillion, mae'r amser wedi dod ni ddod at Binnacle y noson, sef y prif grŵp yn 1989. Dyma sef yr pleidleisio wedi mynd yn drydydd. Back off i bawb! Yn ail, Sobin ar smeiliau.
1989. Pwy arall ond? Jess! Mae'r stafell yn drewi ar bol yn gorwedd ar y law. Beth bryd i godi, beth bryd i godi, beth bryd i godi, godi. Beth rot da ni ddim yn gweld. Beth bryd i godi, beth bryd i godi, beth bryd i godi, godi. Ble rhaid ein syniad mawr. Ble rhaid syniad Mr Peter Lock o chwarae'r croes yn ddwy afon Stiniog yn cyflwyno'r tlws a siec am 1000 o bunnoedd i prif grŵp 1989, Jess. Diolch i Cysgwrdd am drefnu'r noson, ond o neuadd y JP Bangor. Nos da i chi gyd.